OK です。じゃあ、これで始められそうなんで、すいません。皆さん聞こえてますか？今日はオーブスの YouTube ライブをさせていただきます。ちょっと私の顔がでかくて、びっくりなんですけど、ちょっと横にします。こんな感じで。今、これはイスラエルのテラビブにいます。オーブスのオフィス、ここにあるんですけど、前にこの大きな建物の上の方、最上階にいましたけど、最近はこっちに引っ越してきました。ちょっと外がガサガサうるさいので、私の声が聞こえづらいかもしれないんですけど、ここなんですが、19世紀の後半にドイツの人たちが移民として来た時に作った家です。その時はそのドイツの移民が住んでたんですけど、今は過去の遺産を残すっていうことで、このようにオフィスであったりとか、ショップであったりとして保存されているものです。なので、すごく貴重な建物で、特にコロナになってから、このような大きな建物ではなくて、もうちょっと地に近いところでっていうことで、オーブスとしてはここに引っ越してきました。下にはアイスクリーム屋さんが入っていて、隣にはトミーのショップが入ってたりとか、そんな感じで、周りはたくさんの周りは見えてますかね。周りはたくさんの建物があります。こんな感じで見えてますでしょうか。とりあえず、なんか私の音があんまり聞こえてないかもしれないので、とりあえず見せるだけをなんかお見せするっていう感じで歩きますね。オーブスのオフィスはこのように上に入っていきます。これで見えてますか？すいません。なんか皆さんが何を見えてるのかわかんないんですけど、これがキッチンです。
And yeah, here. Let's come sit here. Okay. No, but I think no. Run. Come sit here. Yeah, sorry. Come sit here. I think it's okay, right? Very fast. Yeah. Ryan, you can even go further. Yeah. Okay. No, this is good. はい、皆さん、すみません。今、オフィスのツアーさせていただいたんですけど、ちょっと音の問題とかもあって、なかなかここが何とかってご説明できなかったんですけど、ここは3階になります。3階で最上階で、このような、素敵な部屋です。こもって作業したりとか、会議するのに向いている部屋です。で、今日はですね、オルガとランに一緒に参加してもらっています。ランは NFT 好きなんで、この帽子、これは NFT? No, it's just Yeah, an Orbs just hat. a web- No, it's okay. just a branded Orbs こ hat れはオーブスの from ブ the ラン Orbs ドの merchandise store. オーブスのブランドの帽子です。Yes. はい、もしもし。なんか音が変ですか？Don't know what's going on. Why they can't hear us? YouTube. It says live on YouTube. It says it's live. Right. I don't know. I don't have anything open, so I'm just gonna close this just in case. Have you shared access with them? Yeah, but last time was like this, and there are more people watching somehow. I don't know. これでできてるのかな？ Did Anna mention that she can see us? What did she say? The voice is covered, like the full voice is covered. Why? Maybe we should stop. Yeah. Stop the phone. Maybe I'm just gonna use this. Connect everything and start from here. Okay. Yeah, that's better. Camera. Yes. And speaker. Built-in speaker. Okay. これで。Did you allow people to listen? Okay. I'm going to move down here. Yeah, start. Start. ということで、なんかすいません。今日は新しくジョインしたオルガに参加してもらいました。オルガです。オルガはマーケティングマネージャーで、まだ最近1ヶ月、2ヶ月前にジョインしたばかりです。これまでもブロックチェーンの経験がたくさんあって、やっとオーブスとしてもマーケティングの人を、いい方を見つけて、これからもっともっと力入れていこうかなと思っているところです。ちょっとオルガからマーケティングの戦略とかについてお話しさせていただきます。Please. Right. Okay. You speak first. I start. Okay. First of all, guys, it's a great pleasure to join Orbs. I recently joined the team, and it's super exciting to be here. And I really honor and appreciate to work with super skilled professionals. And as of marketing goals, marketing department goals, first of all, our vision and our first priority, one of the first priorities is to communicate our plans, our vision with our community. Because the most important building block of any successful project is a great supportive community and active community. And we hope that you will be even more active from now on. We really appreciate you being with us, and we are always there for you, answering the questions. So always please feel free to talk to us via social media channels. We are there answering and happy to hear your opinions and talk to you always. So please feel free
and we will answer any questions as usual. Sure, and there's one small teaser I want to make. You've probably heard about Orbs NFT cards collection, and there is a very, very nice activity which we are going to have soon. So please do follow our social media channels. Make sure you are tuned in and be active because there is a very nice thing going to be released soon. ちょっと簡単に通訳します。オルガ、Thank you so much. オルガは最近マーケティングにジョインしたんですけど、まずブロックチェーンのプロジェクトをやっている中で非常に重要なのがコミュニティの力だと。なのでコミュニティに対していろいろな情報発信をしていきたいですし、キャンペーンみたいなこともしていきたいですし、いろんな施策を今後打っていきたいなっていうふうに思っています。オーブスのチーム、すごくみんなプロフェッショナルで、これ今まで、何ヶ月か働いてきて、すごく楽しく働かせていただいてます。で、一つ今日発表としては NFT のコンテストをやろうと思ってます。このコンテストなんですけど、多分今週、来週には発表させていただこうと思っていて、オーブスの NFTを皆さんにプレゼントするというそんな企画です。なので楽しみに報告をお待ちください。発表をお待ちください。よろしくお願いします。OK、じゃあ次はですね、OK、next、we will switch to run にスイッチします。ランにスイッチします。ランは事業戦略のトップをやっていて、あとは弁護士でもあるんですけど、こんな感じになんかお茶目な帽子をかぶっているキャラです。この前はツイッタースペースに参加させていただいたんですけど、今日は顔入りです。with face this time。今日ランから今日お話しさせていただきたいのが L3 というものを発表しました。で、この L3 についてもう少し詳細を聞きたいっていうコミュニティのリクエストもあったので、それについて簡単にだいたい10分ぐらいで説明させていただこうかなと思ってます。よろしくお願いします。Okay, Ram, please explain about L3, something simple, easy way for us to understand. Thank you. Hi everyone, great to meet everyone again. I don't have my Orbs t-shirt, so I got the Orbs hat. If you can see it, I'll probably be without it. It's better. Maybe I'll give you guys just a short intro about really where we're going with, Orbs is an L3 separate execution layer. We can, chat about that a little bit, try to tell you where we're going, what we're thinking, and why this we think is a very good direction for Orbs. まず、ランなんですけど、同じ T シャツ着てないので、帽子を代わりに持ってきましたと。まず L3 なんですけど、私たちのオーブスとして大きな戦略としての指針になるものです。よくコミュニティの方々からロードマップとかいろいろ尋ねられたんですけど、私たちの指針として市場のニーズに合わせてこんな方向に向かっていこうということを発表させていただきました。今日はそれを細かく説明させていただきます。Okay, so as you all know, we started off this project with the aim of building a blockchain for enterprise. We try to look at what's prevalent in the market. We saw various solutions. Some of the solutions were public, such as Ethereum, namely, and while other solutions were private, such as IBM Hyperledger, for example. What we aim to build is really try to go for a decentralized, permissionless blockchain for enterprise. That was a pretty serious endeavor, given that, enterprises aren't really working on blockchain at all, not even private blockchains, trying to bring them into the public blockchain space where basically they are required to really give out some control was a very serious endeavor. We're still big believers that this is where the future is going, together with metaverse and NFTs and digital identity and everything that's going on nowadays. But we do feel that engagement in that space is taking a lot more time than we think. We thought it was going to be like 2 or 3 years thing. Now we think it's more 5 to 10 years. But we do see areas where there is a lot of engagement right now. That's very, very interesting, which is mainly DeFi, Metaverse, NFT gaming, or GameFi. That's where we see a lot of engagement happening right now on the blockchain.
Orbs なんですけど、2018年から活動を開始して、2019年にメインネットを発表したわけなんですけど、この時期に必要だったのは、企業が必要とするブロックチェーンのインフラストラクチャーだったと思います。で、そこでイーサリアムみたいなものが注目され始めて、で、IBM がハイパーレジャーを牽引して、で、多くの企業がブロックチェーンを活用しようとして、プロジェクトを開始しました。ただ結果何が起こっているかというと、2021年の今ほぼゼロなんですよね。企業でブロックチェーンを使っているフル活動をしているというようなところはほぼゼロです。その状況を踏まえて市場の中で何が求められているのか。企業またはアプリケーション、ユーザーが多いインフラに対して私たちはインフラを提供する。ここの思い自体は変わっていないんですけど、企業向けのものを作るには私たちは2、3年だと思っていたところがまだ5年、10年かかると、そういう予測になってきています。その中で盛り上がっているのがDeFi であったりとか、メタバースであったりとか、NFT であったりとか、ゲームであったりとか、こんなものです。じゃあ、ここに私たちはどう活躍できるか、この分野で活躍できるのか、そんなことを一生懸命考えました。Okay. So, looking at these new spaces, we really try to understand where we see Orbs, unique architecture, unique innovation is relevant. And we actually found out that some of the choices we have made early on about how Orbs is built, which at the time we thought of, more for the enterprise use cases, we realized it actually has a lot of advantages in these new innovation spaces before. As you know, Orbs is set up as a hybrid blockchain, meaning that Orbs is, to some extent is reliant upon Ethereum. Our proof of stake is built on Ethereum. In V1, some of it was on Ethereum. In POS V2.5, most of it is on Ethereum. The entire proof of stake logic is now built on Ethereum, as you guys know. And we are, quite well with this type of interoperability between Orbs as a native blockchain that's also reliant on Ethereum as a separate source of truth. Now, this type of architecture that works with Ethereum can also work with additional EVM-based blockchains. And Orbs is a bit different because Orbs is not EVM. I'm not sure if how many of you guys are aware of what EVM is. EVM stands for Ethereum Virtual Machine. And that's basically the standard for writing smart contracts on Ethereum and other EVM-compatible blockchains, such as BSC, Polygon, Avalanche, Arbitrum, etc. So Orbs relies on EVM-based smart contracts for the proof of stake infrastructure, but on Orbs native blockchain itself, you can actually write script that is much more complex and is not limited to smart contract logic and is not limited to, it's not reliant on Solidity, which is the programming language for EVM smart contracts. So for that specifically, we see that Orbs can be utilized in ways that enhances basically what EVM blockchains are capable of doing, which is very relevant to the spaces we've discussed. でたくさんのイノベーションが起こっている今の市場の中で私たちはどういうふうに活躍できるのか、そんなところを考えた中で相互性っていうのは一つ重要なポイントになってくると。じゃあ私たちのブロックチェーン、Orbs自体が相互性を目指して作られたものでしたと。まずイーサリアムがプルーフ・オブ・ステーク、私たちのプルーフ・オブ・ステークの乗っかっているのがイーサリアムの上ですと。で、V1 とか V2.5 とか、これまで発表させていただきましたけど、V1 から V2.5 で、ますますイーサリアムに対しての、にかかる重みっていうのが高まっています。イーサリアムなしでは私たちは動けない。そんな形になっているわけなんですけど、じゃあ市場を見た場合には EVM、これはイーサリアムバーチャルチェーンマシン、これをベースにしたものが活躍していると。それは BSC だったりとか、あとポリゴンだったりとか。で、こういうものというのは EVM というものの限定的なところでしか動けない。でも私たちのメリットというのは、私たちは Orbs は EVM ではないと。EVM ではないので、EVM 以上のことが自分たちの、私たちのブロックチェーンの上で書ける。
実行することができる。そこが私たちにとってはメリットだと思っています。例えば言語に関しても、ソリディティみたいな難しい言語を使うことはなく、開発者にとっても非常に分かりやすい言語で作られているというのが Orbs の特徴でもあります。Okay, so we can think about how general blockchain stacks looks nowadays. Basically, you have the layer one. Layer one is nowadays Ethereum. Ethereum is definitely the market leader that holds most of the value in DeFi, NFT, GameFi spaces. So the asset, end of the day, is stored on the security layer, which is L1, which is right now Ethereum. Then you have multiple available scaling solutions for Ethereum. Some of them may brand themselves as L1s, some of them will call themselves L2s, but basically these are all EVM compatible blockchains that can execute basically the same things you can execute on Ethereum, just much cheaper and much faster. Because as you all know, Ethereum is highly congested and it's quite slow. It's very, very good at holding value, but it's not very good at executing complex tasks at reasonable costs. I mean, any one of us knows how much it costs to transfer in terms of gas, and also, it costs much more to, interact with complex smart contracts. So for that, a lot of people use L2 solutions, such as Polygon, for example, or even BSC or Avalanche, Arbitrum, etc., are solutions to scale. Basically, do the same things Ethereum does, only at better scale. And then there's the initial layer, that's the application layer. Today, everything that cannot be done based on EVM smart contracts written in Solidity basically needs to happen in the app layer. The app layer generally is centralized. It's not decentralized. Because if you want to write complex scripts in JavaScript, in Go, it has to be on centralized servers. Orbs may be integrated as an additional layer between an L1 or an L2 solution and the app to help make more of the app decentralized. And I'll give a few examples. Okay. まず L1、L2、そんな言葉が最近世の中ではよく聞かれます。その中で L1 の特徴的なものはイーサリアムですね。このイーサリアムというのはセキュリティにとって非常にいいレイヤーです。例えば DeFi とかNFT とかすいません。この分野に関してはすべてイーサリアムのグループ、イーサリアムの上に動いているという、そのように理解していただけると思います。L2 レイヤーに関しては、EV、先ほど言った EVM、これが働いていて、で、スケーラビリティが高まっています。で、それが何かというと、安くて、で、早くて、これが特徴になっています。で、その上に何が乗っかっているかというと、アプリケーションです。このアプリケーションっていうのは、この制限のもと、L2 の制限のもと、今は動いているというものです。じゃあ、これがどういうものなのか、何が問題なのか、そこをちょっと具体的に説明します。Okay, so I can give a few examples. Again, the idea is really that using Orbs as an additional layer between L1 and L2 solution and between the app lets you basically decentralize another level of the code that's right now by developers is being used in the app layer. This also allows you to do much more comprehensive actions in a decentralized way. I'll give you an example. As you know, one of the applications that's most prevalent in DeFi is DeFi vaults. Vaults are these instruments whereby you stake or lock or mine whatever, some tokens, usually a pair, and it gives you some APY, it gives you some returns, could be governance tokens, could be returned in the same form that you provided liquidity, could be trading fees. Now, what those vaults usually do, some vaults let you choose which is the best APY or do auto compounding and stuff like that. All of that things is the way they handle right now. They can really only handle strategies that are not very complex, just because the way smart contracts are built. For example, you cannot have a smart contract that identifies APY, higher APY in real time,
and changes your position, changes your allocation in real time based on APY. You can have bots that do that, but those bots right now are centralized. Using Orbs, you can add an additional layer of execution on top of standard EVM smart contracts in a decentralized manner. Basically, you could run those bots that gives you the better execution and the better strategies, more complex strategies, decentralized. So it means you can have better decentralized vaults using Orbs. ちょっと難しくなりますけど、説明として。例えば、DeFi、アプリの事例として、DeFi のボルトがあると思います。ボルトっていうの皆さんも使ったことがあるかもしれないんですけど、簡単に言うと、DeFi の世界の中で、お金稼ぎする一つの方法です。で、このボルトっていうものでお金を預けて、で、そこでトレーディングをすることによって、手数料であったりとか、ガバナンストークン、そんなものがもらえるというのが、今の DeFi の世界です。で、これをもっと面白いものに、またはもっとスケールがあるものにしようと思ったときに、ボットを使うことができるかもしれないです。で、このボットを使うことによってトレーディングの量を増やしたりとか、そんなことができるわけなんですけど、このボットというものは今でも存在するんですよね。この存在するボットは中央集権に置かれたものなんです。で、なんで中央集権に置かれているかというと、EVM 上で同じようなことをすることが難しいからです。オーブスを1レイヤー挟んでもらうことによって、ボットもブロックチェーン上で動かすことができる。イコール選択肢が格段に増えるということですね。それがL3 としてのオーブスの役割になってくるのかなというふうに思っています。I can give, how much time do you have? Should I give one more example? Sure, quickly. Okay, I'll give another example. I assume a lot of you are aware of the NFT space that is booming. Personally, I am a fan of NFTs. I have some NFTs I own and I trade and I manage an NFT portfolio. Right now, the way this works is that some NFTs, the creator of the NFT can set them up in a way that every time that the NFT is sold, the original creator receives a royalty for the trade, for the transfer. Now that's very nice because it gives a lot of incentives for creators to do awesome things in NFT and decentralize their art, make it digitally available. But all of that has to happen right now just on the platform level. Now, OpenSea can if you set up a collection on OpenSea, then you can set up royalties that happens for any transfer that happens on OpenSea. But that doesn't apply to any transfer that's being made, on chain, but not within the specific exchange. Using Orbs as layer 3 on top of an L2, you could basically set up this in the chain level so that every time an NFT is transferred, the original creator gets the royalties. This is another thing that's enabled by, leveraging Orbs as an L3 architecture. If I want to summarize this discussion, I want to emphasize this. Orbs can still do everything it did before. Orbs can be set up as an L1, Orbs can be set up as an L2 scaling solution. Using Orbs as an L3 is just another way that we think that Orbs could be utilized, specifically in the DeFi, NFT, GameFi, metaverse spaces, which we see tons of engagement in. And this is really something we pursue. Some of the apps in that area we are now developing in-house. A good example for that is Open Notification Protocol that the team is working on. That's going to rely on Orbs as an L3, monitoring both L1 and L2 solutions. And we can also see it happening. So this is like one way that we want to go to market is develop our own apps. But in addition, we do have our massive ecosystem grant program that's aimed to incentivize developers to build on top of Orbs. So just so you know, there are millions of dollars waiting to be granted to developers. Everybody who's interested, who has good idea, can file an application for a grant. And even if people are not really sure how to use it before they want to, send an application, want to understand more, our team is here and we'll be super happy to talk to you.
で、もう一つの説明が事例の説明なんですけど、NFT です。私自体すごく NFT が大好きなんですっていうふうにランが言っているんですけど、で、私自身もたくさんのNFT をトレードしてるんですよって今言ってくれたんですが、こんな感じに NFT 皆さんもご興味があってお持ちの方もいるかもしれないんですけど、このデジタルのアートの良さというのはロングテールに収益を得られるということがあると思います。1回売ったからってその所有権の移転によって、1回だけの売買ではなくって、作った人は2回の売買も3回目の売買も4回目の売買もからでもちょっとずつ収益が得られるみたいなものが美しい、NFT の使い方なのかなっていうふうに思っています。そうなった時にNFT の一番有名なプラットフォームというのがオープンシーです。で、オープンシーの中であればそのトレーディングはできるんですけど、オープンシーを抜けてしまったときに、例えば私が作った NFT 自体がその後私に対して収益を生むことはないです。ここをオーブスをレイヤー3にすることによって私たちの相互性というものが生きてきます。そうすることによってオープンシーでも他の NFT のプラットフォームでも売買されたものの所有権の移転に対して私は作成者として利益を得ることができます。こういうものがオーブスとしての役割になってくるのかなと。で、私たちはアプリとか、アプリケーションを直接作ることはあまりないんですけど、一つオープンノーティフィケーションというものを作りました。これはレイヤー1、レイヤー2のボールとモニタリングするようなものです。そんな感じに私たちもどういうふうにこの技術が活用できるのかなっていうことを模索していこうと思っているところです。なので、まとめると、オーブスはレイヤー1にもなれた。レイヤー2にもなれた。ただ、今後目指していくのは、このレイヤー3というところで、よりアプリケーション、ユーザーに近いところで活躍できるような、そんなインフラになっていきたい。そこを目指してやり始めました。そこが私たちの、戦略的なシフトです。OK、ありがとうございました。長くなってきたので、今日はこの辺で終わりにしようと思いますが、Thank you for Olga and Dan to joining us. Thank you very much. And 今日はちょっとなんかお見苦しいところもあったかもしれないんですけど、また今度改めて YouTube ライブチャレンジします。よろしくお願いします。ありがとうございます。バイバイ。Bye bye. Thank you.